Ní sé greidir tú an nefran. Mar sána tá tú goile wastar. Tá sortíart agus islan goma sin. Dúnta istan. Ní gan se mahas gainan éistal taig. A mar cín tarseach a géisteach líp. Péro an tá é an tarmsa. Ní gásti mé. Tá sé hár. Ní hafeh an bhela ceart le seo a dhéana. Moet ik hier een gedelle go heel a has bries aan de wil. Wie réiltín ban agus bar ma híal. Agus roiid an rud goránna seo wemi. No. Bekortung na nachterreich a kortung. Ní leag mi láver hi dorias. Ma chalín beg imi wem. Nistan da istan. Keir tatwi giri ar mar rá. Keir fá a dúchtas an átsoi. Ní tú gira sin a chlusteáin is wil. Nid a chlab! Nis! Inis chuma! Oké. Oké. Bhí ach ní mhór mé an deis. Ach ní higann sibse. Ní higann sibse. Na chanách íní mar a chléin sib ar I hé. Ní higann sib. Fechar. Má héal catar ri. A cur dalam a lógar a pobl. Ní le neart am Agus ní le neart am sa seo. Má chuinn tú peileanna an tú héine bheith híos leis. Mé héine tá híos leis a réchamú. Rabhá an bás ag go gunú sin. Cuoine edna, bhíine eile dalan faoi, cuoine gráine. Má chuinn tú peileanna seán, ní bhna gasú sin chum na féine I ríis go brach. A tás aine. Tás aine cén chuí a gaitar le de léide sa. Iste e bilisum. Be tú ciapui, cráte, ag na lads. Sinna an chuí I ní go túas. Agus na ddíciú go seamach, be muide, a fánach leis, ha? Haig! Haig! A bhíl! Réiltín! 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 Ó, réiltín, dúirt a cecha leor! Is cecha leor? A caní. Tá sí slán, tá sí áráid. Ó, Christ. No! No! No, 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 no!